cara mengalahkan batu ginjal, Cuk. Gimana? Dengan cara kertas ginjal. Gue juga bisa ngalahin kertas ginjal lo anjing pakai gunting ginjal. Gua kemarin hasil tes otak kiri dan otak kanan tapi nggak dapet hasilnya Apa? karena gua nggak punya otak. Bener sih, aku nggak pengen ngomong itu sih Pram sebenarnya, tapi karena lu udah jujur duluan, nggak mau ngasih tahu lagi. Gua udah tahu lu sebenarnya. Jokes Cuk. bodoh. Cuk, Apa? Cuk. Kalau hidup Anda diselimuti masalah berarti Anda manusia. Tapi kalau Anda diselimuti wijen berarti Anda onde-onde.